Pini puthot ingkung hini honghap pu alamkan arju-ik sinang. Labangso alamkan ketok abang lake Sangpi Promila Killingpi, Sangti Langso, Socheng Dhenta, Karbi Anglong. Lapen labangso alamkan along kacheparjan atum lake Sar-et Teron, kacheparjan abang Samson Ingti, Longsing Teron, kacheparjan pon Roman Ingti, Amlong Teron, kacheparjan pon Fandar Teron, Thengtom Teron, kacheparjan pon Thengsong Ingti, Samphri Teronpi, kacheparjan Dohumi Inglengpi, Malin Teronpi, kacheparjan Sengkan Kimi Ingtipi, Sangkur Teron, kacheparjan pon Anondo Ingti, Mirdan Timungpi, kacheparjan pon lake Hunmon Ronghangpi atum henlo. Lapen labangso ajaimek kapachun abang lake akehai Prodip Rongphar lapen kacherapdun abang Samson Ingti. To tangte arju-ik sinang honghap pu alamkan. Vangnon kanya, lahenlo netum ahem lo, vangnon. Ba, hem kangchang ta he. Kai pen ta ne la-an ahem keme theklonglelang. Hei kanya, hadak ke ingni ri de, hadak ke bang sahab atum kangni adim lo. Nang ke chelang tha, nang sandal anta ave. Dak le ingni non ho. Nang inutvet ma la-an ahem kethe arlo kedo ho. Nang inutvet si kedo pute nephan ke bainong nangnelo, akejoi si nang klempidunpo. Ne inutvet kali ti, ne ik atum banghini do, lapen ne bong inut do, lapen ne po. Ako ne muso atum ta banghini, Sangkur pen Malin. Eh, mo hala nang school kethondun he? Lapen ke hadak ke teke ejon ta do. Teke, teke, nangtum teke ta pangreng ma? Pangreng te, bonta arme kave teke si kapangreng. Koson lo lake, neke theklongle pinlang. Mo an nangpaklangpo, ase pathe varere de. Oh, Sampri, nangle chitlo ho. Ante lake komat aphansi vanloklo? Pa chu pen neli nangkethan-ik bom he. Sai keklem aphan kanya pu a-oso aphan vandetpo pu he. Ha inglong si ahem do. Nahok ta dodam adim avedet tanghu. Lasi non tovar chetonglok si neli van-ikdet. Oh, mesenlo. Sampri along sai cherapdun non dei. Chonon donon thangta matha nangnelo. Oh, Sampri, neli sai hem damrai lang. Ili pu aphan pasang jolo. Mo dawai kipi apor lote pinon dei. Lapen Malin pen Sankur aphan ke neli vanpinpo. Oi da, kevang le vang dap-ik muchot non. Nang chinghonpik ma? Chinghon hete, nepei thilot pen, ne ik pen nepo loksi, ne kelanglo le. O kanya da, choi chelar damnon, lapen nelong sai nangcharlidun non da. Da, o ante, teke ke? Da, mo nangpaklangpo. Sampri, o Sampri, hem komatsi kedolo ho? Komatlo? O, longpen ke-i a-o karjang bojo. Konatsi kedampo ho? Sampri abang do ma pu, hang damtha da. Komatsi kevanglo kanya? Komat arloso lone, anta longpensi dongthor neke pinsosi ketinkoklo. O, Mirdan bojo. Konatlo ho kedamji? Amlong abang do ma pu? Do, pine pina asai ma ho? Kopine asai ma ho? Sai kedo si kevanglo he, nang komatlo, dak ahem kaita nangtheklonglelang. Neke kanya, dak pini si kevang chenglang. Nehem ke ha Singhason anglong along. O, lasi nang smart ret lo le. Smart kali, nemen ke kanya pu he. Pi apotsi nangmen ke kanya pulo tangte? Ha, nemen chi, kani kecho-ong apot tangho. Kanya, nang daksi dolang ma? Da, hem arlo damnon. Suri demir dan. Pini si kevanglang apot, thangta chininelang. O, mirdam bojo. O, ne nanglong English a-note nangkehang do ma pu? O, do pon tame. Kosonlo nang preparation ke? Pu henlo, pu thekthedetlo. Nang ke ready pamelo bo? Porhi ke porhi langlanglo, bonta. Bonta, bonta kopilo? Kopisi lang, hem a-problems lo ti. Chethanthe ta un-e, chethanbo ale ave. Nang than tame dei nephan ta, ne ta nang share dun me bo, athema mo arnisi ke Arnam le nangchedon pulote, bangso ahem along lo, ne ta nangkedodun nangji. Ne ik akleng pen alamsi thengtom abang ke kaita sentiment titi, bangso alongle phelang nangcheraidundetji pu abang komatne thandetlo. Ne ik akleng aphan thi-i vok ako nepei si hospital pen kevan pu alam. O, lake ahok alam. Majok ta chini, Karbi ta kali puke. Thengtom ahok alamsi kaningjelo. O, ningkan pho chelangdet aphi ta osomar kavedet ajoine, nepei pen nepo chingvai pamesi ne ik aphan vanlo. Laso pen ningkan pho pen aphisi ne dolo, ansi Sampri, anke thengtom, latum ta nangdodunlo. Mo non aphi nangtum longle phelang alam pen charvo sei mute non discuss detsi kemelo. Sita ne ik aphan itum kaprek pu matha un-e, athema alang ta netum aphan ajoine penang an sacrifice nanglo. Kali kalang ta netum aphan nangmatha pen netipi akimi ta van haihedetlo. Piso akimi pa-en ra hemprek padokoknot. Ako lapu Sampri ta dolang, lata apenan ta kedo lone kave lone thangta chinine, lata isi a-problem lo. Josa juntha. Da kanya, itum ke hem asai dolang. Lahai a-problems alam le matha damte, neke kaphere si kedo. Pilo nang kaphere nangpo? Mo arnisi ke solve unji bo. To, sa juntha. Tangte ne damthupo. Kolo note nanglodunji ma nanglodunde ma ho? Oh, ne en dampo. Sa jun-ik-etlo ma, ponmelo ma lahai ho? Oh, ponmelo. Ho Mirdan, porhi dam pamenon dei. Best of luck. Same to you. Damlang ante. Bye. Bye. Hello. Hello. Thengtom speaking. Oh, hi, Santosh. Tumar laga kam ekta bataisile na? Oh, kamta na aji kuribi. Oh, bujise? Poisa? Kam eta pasot. Okay, okay. Kanya, kanya, vangtha te, vangserak non. Kopilo, kopilo? Teke, teke, theklonglo bo. Theklongle. Ha, la non kedam abang ke. Hala ke Thengtom abang ke. Hala ke Thengtom pinak bo. Lahenlo teke, Teron hem ateke lo. Haha, army kave ateke he. Haha kali, dojoi, ase patheri, ne ik amlong lo kaporhi, exam tebok hetlo. Exam pu he, kopi aphan lo? Porikha aphan lo, budhu. Upthu, neke upthu theke. Oh, kanya, da, da, arlo. Sampri, oh Sampri. Laso anepo, chonghoi si thurphlutlo. Nephu kesosedet le kopulo ma kebe areta. Sa junji ma ente. Dote gakhir le harlung isi bak ne vanpinon. Ho ko ho, Kakhir. O, Kania pu nang helo bo. Dak do pame noi dei, Sampri ta inutvet titi onglo. Do pame pu tiko, bonta halahai henlo ne kaphere duk ke. Kopisi kaphere ma tiko? Halaso phule he ko. Ingvoi athai ta ave. Ingreng sisit det titi. Lapen hala mihip ta lo, theng ta thek athai ave. Akri ta ave. Chinghip ta adim ave. Ining siksak et titi. Bai ko nang ta. Non malom akai ke dodun thekte kejoi lok lo tiko. Hala kangreng sitsit abang ke pressure cooker pulo. Lake ingvoi jok phlot lo. Kangreng lote kemen lo pu nang kachethan lo. Ente hala mihip ke? Hala ente gas amihip lo. Non malom ke monit atum thengpi thengphrang kepavir et ajok. Lapen monit aphai ta nangkebat bom ajoksi theng ta chetang un-edetlo. Lasi bang kethek kere atum theng nangne pin pen amihip nangkasemar pilo. Kalanglo bon ko la, netum ha inglong kedo atum ning ke theng kachethek mu avele. Aningkanvang si inglong arit kepan thengpi thengphrang kapavir tangbomlo. Konat atheng lo ma? Bo, ne ta dak nangdodunsi lahai alam nangchinidun longlo. Ne bha kemelo, jong hele phere ta charlidunbom thekdunbompo. Malin pen Sangkur nangle-etlo ma? Nanglele, komatlo kevanpo? Malin, Sangkur? School ta chuti etlo, anta hem ta nanglele. Konatsi kedam ruplo laho. Ajirpo jirpi ahem anta phone pen ri-etlo, ave ke mati. Konatsi kedamjuilo tangte? Hello. অ', মই লংচিঙে কৈছোঁ। কোনে কৈছে? What? কিমান লাগিব? 3 lakhs? Police? Komatlo long? Kopi a 3 lakhs lo? Police? Kopi a police? Sampri, epo aphan ha bedroom pon tha da. Kopi alam mati long? Nephan ta nangthan tha ho. Ha bang gari accident tha ho. Amlong, Amlong vang tha. Register kelang kalilo. Kopi apotlo? Malin pen Sangkur aphan komatne school along pen kidnap pondet. Nonsi phone nangkele lang lakh 3 nangji tang ho. Jongsi police information pidet pulote kadokave aphan ta nang-ap lapji tho abangke. Oh God, kosonsi lason a-problems along le neta kacharli thekpo ma? Oh God. Phere nangne, itum thikklip te thikklip lonang. Seta police ke information pidet lonang. Lason kaheno dak keklem atum aphan le ili phere rong pulote kopulo. Epai ta chevoijuilo ko, nangthepi ta ne-o kangbuplo. Jongsi Malin pen Sangkur le pine pinat lote. Oh, ne kopilo ma keklemji. Tangka le piji ta la-an atangka ne konat pen lo ma. Neke phone ke dial bo ik. Hello? Police station? অ, আমলঙে কৈ আছো। আমাৰ লংচিং দাদাৰ ল'ৰা ছোৱালী মালিন আৰু চানকুৰক ডন বস্কোৰ কম্পাউণ্ড পৰা কোনোবা কিডনেপ কৰিছে। তাৰ বিনিময়ত 3 লাখ ডিমাণ্ড কৰিছে। অ, অ, প্ৰায় 2টা বজাত। কি? কি? এইজ? দুইটাও 8 বছৰ। অ, য়েছ। অ, য়েছ, যঁজা সন্তান। দুইটাত দেখা একে। প্লিজ আপোনালোকে ইমিডিয়েট খবৰ কৰকচোন আৰু আমাক জনাব। Kopi apotlo ik long, kopilo? Malin pen Sangkur aphan komatne kidnap pondet tang ho. Tangka 3 lakhs nangji tang ho. Sampri, Malin pen Sangkur ke vangvelo bon. Kopilo, kopilo, kopi apotlo Malin pen Sangkur ke? Malin pen Sangkur aphan school ahem pen komatne kidnap pondet tang ho. Kidnap? Komatsi kidnap pondetlo? Nephan nethan non, neta nepdam chekpo. Laso atiki le kidnap kali ma jo? Chenam ta lo he ik long, Thengtom aphan arju tha he. Pini phone pen mat mat pen lo ne kachingki, Nagamese sai se bon. Ne dining room along pen nang arjudun long phri phri ke. Hala tangka alam kachingki he, neta arjudun long phri phri ti. Laji, laji, kelang anta amek chekeng ke pinle. Hello? অ', মই লংচিঙে কৈছোঁ। হে, হে? কি কৈছে? Dead body? Oh no! কি? মৰি গ'ল? Sampri, Malin pen Sankur aphan komane apkangbop tangho. Ning oi. Sampri. Malin, Malin atum thithelang, pachobai lake. Bang a dead body lake. Malin pen Sankur aphan lo tipo. Ko Malin. Thengtom. Oh, Thengtom. Nang non, non, nang serang non. Non, non, Malin pen Sankur aphan aplam lam ta ho. Aplam te aplam avelo, pilo nephan nangketang. Nangtum ason ason ke monit kali, monit pulote, monit ason le dodun si po. Monit helo arnam, monit helo hi-i. Nang ke hi-i abang lo. Kalang lo, kalang lo, nesi hi-i lo, lasi bang aphan ta ne kepathi thekser lo. Jongsi adorkar do pute, nangtum aphan ta nang-aplapji he. Oi ko, hala re ri, netum arong ke epo epei, e-ik ini atum angno ke lapuson lam kangtang ke ningjeje. Neta inglong ahen phurui chochot setame, ne jakong na-an si selang ko. Kok henang la, police ta vangbomlo, Malin pen Sankur a dead body ta vanbomlo nanglong, idiot. Thengtom, nang ke kaiketa nephan sarbura kengkok pu nang kipu, bonta pini ke chelang non. Komatlo kakengkok? Neke nekeng tekok yok apotsi honghap pu neke pu. Bonta ahokpet ahonghap abang ke nangtum. Bangso alongle phelang dochomsi chopadap kachithing rengtot. Bonta lahai alongle phelang ne honghap ru inggi pu proof pensi kepalong. Non lahai pensi nang lamuso atum aphan apran karmut-i. Nangphan ko-an lo ne alongle. Nangphan ko-an alongle lo kenangji. Enon te mati. Lahai nangtum aphansi kebilo, neke kopilo. Nepo nepei konat nat ne thangji chinine. Bonta nang Sankur pen Malin aphan lapuson kebi kopilo. Latum nangchophodun. Non laso osomar angkor chelo chit arta lang. Kethok kejirdun nangji ahutsi nang ke angkor ingdi ponglo. Penap penapdik apor lahai osomar thelote laso ahem, laso arong, laso akhei, laso adet aphan keraiji atum lo. Bonta nang ke kalana dunji kali. Papu longle akosi. Sankur pen Malin. Ingtodun petlo. Kopi kopai na. Warna. Ne lahai thekdun longle angkosi. Thidun lot nangji apotlo. Kopai lang no. Malin atum aning kehang aning kematha ke angkang thepik. Bonta latum aning kehang ateng pen pleng un-edetlo. Ne kopi apap lo ma. Oh, Malin pen Sankur. Sampri. Chiru ripei. La nangpo ta honghap hongru pusitame nangri nangpalok le. Oh, ne thilong. Nang ke nangpalok le. Nangpathe nangpadinglo. Bonta pini theklonglo. Akeng katekok chot le kahonghap kali. Ne pai ta ave, ne po ta ave. Non apirthe along ke aning kehang chot keklem longle. Malin. Itum akhei amatsi nangpahonghap detlo. Mesen asai. Thengtom keklem lason sita. Klem nangne mati ko. Inut banghini aning kehang chot ke klem longle. Charliji le ning hang ta. Malin pen San. Sadhin adet dodun koklo. Ning kehang ateng pensi keklem longle, kedam longle, kamatha ateng pen. Ason papleng longle. Mo mo ta nangtang nangne ne. Lasi pini nangtum chot kali. Karbi akhei chot kali. Pirthe adang amonit amatsi. Oh, ne men vang honghap thomkep lo. Ta lason kopai ne piri alam. Pini honghap pu alam kan kejutsi angkung ke la-ansi kangton iklo, kardom.